Salamu alaikum, watukufu wa Komori, haswa ndanyi mlo hunu Marseille. Ukaya mi na message ya urgent ya ajali nda na ujiri hunu Marseille. Ikao ridjo handza haina mndru udjo ishe message inu. Eka hahusu ye mndru ikao ndo riandzo djeri lancer message yahe pvwatsina mvumbua, hauka raha kartsumdjua ra identifier, sha ndo udjua ya ukaya ye Mkomori. Watukufu mlo hunu Marseille, pvwende na ujiri ajali usiku wa djana, harumwa wo mraya wa Kalisti, wa mndro wenda na undjia harumwa e bâtiment A, iho Kalisti, pvwafuwana, pvwafuwana, hata pvasa karidja hundra ni mdji, ni wandru hwenda watunde, wadjuwe e famille ya ndjo mndro, e wanu wandahu, ridjo handza haina mndru ikao nge hunu Marseille, yende iho Kalisti, hau ya pare kangena nduza iho Kalisti, ye bâtiment A. Pvwandjia mndro bâtiment A djada pvo masihu, ngapvo wandru wahafa. E confirmation ndo ukaya ngapvo wana wahafa. Ngapvo wana wahafa. Katsudjua ye waili, sha ntuka ngapvo wana wahafa. Ikao, ye nyumba inu ye mwinyiyo, kadjenda yadjipvenua, hauka ya woyi mwanamshe yanikiwa nyumba, ya mndru yarenga adresse. Ye mndru kadjadjo djwenda yadjivumbo sirikalini yapvo, hau yambe yo ya hangu, she mwanadamu waye, nde waripara pvasa rizamba uye mwinyi ye nyumba, yanike mwanamshe woye nyumba, e mwanamshe ako uye shideni wana hahe yapvo, ikao pvwafu wana harumwa e nyumba iyo, iho Kalisti. Ridjo handza haina mwanadamu Mkomori ulo na famille yahe Kalisti. Haswa haswa nda harumwa ye bâtiment A. Nde bâtiment A, iho Kalisti, ye bâtiment A yo indjia mndro, ye nyumba yo ipvi. Pvwafu wana. Na pvo ngiambishihao, owalo iho, nane mwinyi, yanika ndro nyumba ngwambao ye Mkomori. E mwinyi nyumba iyo yadoka yapvo, yakaunike mwanamshe yambishi yakari ye Mndzuwani. E yaka yapvo, e mwanamshe Mngazidja. Sha hata pvasa, kapvatsi namna ya udjua oho mdjini ndahu, e hapvuha ndahu, sha hambwa Mngazidja. Jusqu'à maintenant zalongo izo omrani iho, kapvatsi ni famille, ni wandru wa mdji, wadjuhenda udambe ukaya wo mwana hawo, hawo mndru ndasi. Ridjo handza mpartage, Mnyezi Mungu yarehemu wana wawo. Mpartage hata ridjuwe mba confirmation itsoka yontsi, yahe mwanamshe woyi ho mahalani ikao ndo yapvuha, hau ho mdjini hawo. Apvasa rizamba ude na parwa pvanu ni mwanamshe hangu ulo iho Kalisti, ikao ngwashangayao, na woyi mwanamshe Maore, nde yanipara pvanu Maore Mndzuwani, ikao ye mwananya Mndzuwani hama ndaye nde yawadjirisize mwana, ye Mngazidja we mwanamshe woyi ye nyumba, ikao apvasa rizambao, ye nyumba yo indjia mndro usiku wa djana masihu, ngapvo wana wakaya pvo wafu, wani confirmer ukaya ngapvo wana wahafa, harumwa wo mndro uwo, ce qui fait mal nde ukaya hata pvasa wandru kwatsudjua mba habari, wandru pia wadaza, ngiyo hama kapvatsi ndrongoo zadjiri, na izo zidjiri, harumwa mraya wa Kalisti, bâtiment A, bâtiment A, na Kalisti yo indji. Ridjo handza haina mndru ulo na famille ho Kalisti, yapare yadjuwe, yende yatunde bâtiment A, ye wanadamu wale apvo wandru hindri. Yeka ngapvo wa Komori ikao owenyi uka walo harumwa nyumba inu yahe bâtiment A, wafanya niza ufanya wende watunde wahakikishe, woyi nde wahawo, woyi nde mwana hawo, ye woyi nde nduzangu. Sha owashangayao ndo walo mrani iho ikao mrani iho, wa Maore wa Ruvu ndo walo harumwa mna quartier iho Kalisti, upande uwo, wa Maore wa Ruvu, harumwa bâtiment iyo, nane mna zone wa Maore wa Ruvu, wa Komori walo yapvo kwatsi wendji, na si ngaridjoka Kalisti yo indji ngapvo wa Komori wendji, sha harumwa zone ya bâtiment A, kapvatsi wanadamu wendji. Ndjenda iho nenda naona, wala ndjenda nahakikisha wo mndro, sha tsiparo pvanu ni mwanamshe wangu ulo Kalisti, nana ye mwinyi ye nyumba ikao ngono ndziro hwenda yadjivumbo kaida yadjirisize mwanamshe we nyumba, rizambe pvanu ya ukaya, haina mndru ulo na famille iho hunu Marseille, harumwa mraya wa Kalisti, rende ratunde ridjuwe, eya ndjiyo mndro. Woyi mdjini hawo ndahu, en tout cas, zilawa ubishi ye Mngazidja. Ngapvo wana wakaya pvo wana watiti wahapva. Mnyezi Mungu nawarehemu, yawalaze pvadjema. Rombe Mnyezi Mungu, insha Allahu, ye message inu mwipartage, hata walo hunu Marseille, haina ulo na famille yaipare. En tout cas, bâtiment A, ngam préciser, ye bâtiment ya ndjiyo mndro. Bâtiment A Kalisti. Bâtiment A Kalisti. Na rende ratunde, ripare ridjuwe, rende hata ho mrani, rende ratunde ze habari, ridjuwe, ye woyi mdahu, ye mwanamshe, ehe pvuha ndahu, yo nde yadjoka aula. Hauka sha kautsonga wani wanipara pvanu henu. Wanipara wanambia wakati kao ngwao yapvo mndro undjia djana masihu, owana wasa wahapva wasa watolwa, na ze famiyi zakapvo wundji wahao wapvi na ukwadjafa, nusu yahao, hata pvasa kapvatsutsu henda wa Komori, wenda wazitunda, hau wadjuwa yo nde mana wa Maore. Wandzuwani ikao wanipara numéro téléphone yangu mwanamshe wahangu, ikao yanipara yanambe ka Thuram, djuha ushemeze, ba rangu apvasa rizamba hau rangu nyumba iyo yandjia mndro, hata pvasa karidjahundra mwanadamu tsoka yontsi, yadja yapvo, hau mwanadamu wadja watunda, sha ndo ukaya nde sirikali, ndo wadja pvo, watunda wahundru ngapvo wana wahapva, wa évacuer nusu yahao ngwao lapitali, hata pvasa katsuhundra amba mwanadamu tsoka yontsi, yadjo hamba ngodo yapare, yatunde, yadjuwe. Narifanye watukufu, Mnyezi Mungu nawarehemu yawalaze pvadjema, riki wanadamu wado himiliana na udo tunda, mngadjele message inu raifanya pvanu, haini mndru lo hunu Marseille yapare ze famiyi zahe zi localistes, heni yakana mndru lo harumwa bâtiment A, napare yadjuwe, nde bâtiment A Calixte. Yapvo j'ai déjà bien précisé le bâtiment. Bâtiment A. Na ye nyumba inu mwanamshe we ikadja irenga he adresse yahahe. Ye wandru ikao ndo waka harumwa nyumba inu kwadjarenga he adresse yahahe. Wala e mwenye nyumba, ye mwenye adresse woyi Ndzuwani. Sha yadjo kase pvo nde kahende yadjivumbwa ukaya, ye ngudjo djulihaniha. Wakati ka ye ndo bale makartasi yahe nyumba, ye nde mwenye nyumba, yarenga yanika wandru wakaze, yapvo ye nde udjo djulihaniha. Yapvo nde udjo djulihaniha. Watukufu, ndo mwambiani ukaya, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Wa alaikum salam Muhammad Mbaye. Mnyezi Mungu ngudjo warehemu, yawalaze pvadjema. Rudo djimefiye, ba karitsudjuwa ye inu gazi, ye shinu hindri, Allahu aalam. Sha ndo ukaya ye bâtiment A iho Calixte, yindjia mndro, ngapvo wana wahafa, Mnyezi Mungu nawarehemu, ukaya wo malaika, na ngapvo wahapva wapvo ho lapitali. Salam alaikum. En tout cas, je suis en direct, sha ndjaheza ledjilao. Y a personne qui t'écoute. Je suis en direct, sha kapvatsi mndru huishiyo. Kapvatsi mndru huishiyo. Nde mi nde huishilo wa midje. Bo nishiliyo? Mi nde huishilo wa midje, sha nga déjà ngami en direct. Ye bâtiment uyo, pvwa, ani ye Mkomori yakaya pvo mdzima, hau pvwaka wa Komori wendji, hau pvwaka wa Maore, hau pvwaka wa dahu tsena. Non, non. Mwanamshe Mngazidja na Mndzuwani ndo wakaya pvo. Ngamwishiliyo. Ngamwishiyo, ngamwishiyo. Ewa, mwanamshe yenyu e bâtiment uyo ma Nigérian, ndo waenshiyo yapvo na mwanamshe Mndzuwani, sha wo mndro wandisa harumwa ele fuko lahe Mngazidja. Ah, ok. Halafu ndizo yapvo adresse yo. Ndjaishiya, ndjaishiya, wambadje, e sirikali wendo watrundo olikoli kwa wahundro wana kwadjena. Imara. Imara ngu ntsumenya she hitswa sha ntsuishiya ndo, ntsumenya she hitswa, j'ai le droit de te demander. Kapvatsi mndru huishiyo, utsabe ngani umenye she hitswa. Ngari hadisiyo ndami nawe, personne ne t'écoute. Olewa, yapvo ngamwandzo unambe ndrongo, oui, c'est ça. Isirongolwa kamkini mwana na mbaba ndo wahafa. Oui, ngamwishiyo. Shara. Ngwaona mwa ukwatsina mo. Ehe. C'est ça. Halafu, angale utsabe ngamuna nda moshe bado wanipara waneleza. Pvo leo nuhadizi utsabe utsina mboshe hitswa. Mi nde nabidi na mboshe hitswa wanipara wanambia nadzo nifanye message. Olewa. Halafu tsielewa sebo ngamhurontsi. Tsifanya exprès nimkupe, ngamhuna mboshe, sa ngamwandzoni. Hayi. Je suis en direct sur Facebook là, urgent, coupe, s'il te plaît. Bon, hunambie message. Ngamrongo, ngamhuparo nimpase confirmation. Aba muna mboshe itswa. Ukuli ngapvo ndzo, kuna mbo, ngapvo na mbula sho itswa madame na ndzo nrongo, hanrongo mada zinu. Watukufu ndo ukaya, e mahadisi, appelle-moi, ewa, nupare appel normal, yapvo amdjo rantsi, amdjo muheza ndru wa mwishi. Watukufu ndo ukaya ngambisha ukaya ye polisi, e nyumba pvo wandjia mdro djana, ye polisi wadjuwa ondo likoli leo, onde wahundru, ukaya ndizo, nde mna mwana Mngazidja, ça se pourrait ka mbaba hafu. Wasaya wandjia mdro, wasaya wandjia mdro. Kena upara directement. Kena upa, wasaya idjo mkinisha ka mbaba hafu. Mnyezi Mungu nadjaanlie ka mbaba kadjafu. Renge numéro halafu. Bon, idjo mkinisha ka mbaba, yambwa, idjo mkinisha ka mbaba hafu. Mnyezi Mungu nadjaanlie ka mbaba kadjafu. Sha wasa wendo ho likoli, ndo atu ndo dahundru ukaya, ye mna o wana wao waka usoma likoli. Waka usoma likoli, waka wana wa 14, waka djao. Ndo ukaya ye confirmation isa ilawa wa 100% mbisha ka ngapvo mwana yasaya hafa. Katsudjuwa ndo wa 14, o walio yapvo wasaya ngwao mahututu. Ngambisha ka mbaba mdzima yambisha hafu harumwa mdro uwo. Oui, allô ? Mara ngu tsieze volume, tsieze volume. Allô ? Mitulam. Allô ? Nihe, mara ngu niheza wandru wahuishi au ntsiheza? Ili ya djuka ndjema. Djuka ndjema. Ok, amuhezo wandru waishi. Ok. Mwanamshe mgazishadi aka bandi, aja basa unu mrani, wantru wasimdjuwa, be watoto wangadzao sina wana, be wadjuwao watoto, watoto wangadzao montsi na wao. Owaja pvasa unu mrani, après mbuka sio moringa je, ya, ndau, au, ndau. Vavo lazima ufanye, tino, kila mtu ana na mdjema zahe, aja pvasa hunu, wahime, waja wajue, maana sio waja baba afu na mwana, après wasalia wa mahututu, mama mkini na wasalia. Ye mwanamshe Mndzuwani yaka harumwa bâtiment, wo havuku? Non, Moroko kawasika uhahe. Ewa, o Moroko djasika uhahe. Ah, ok. O Moro undjia harumwa ele fuko ani ye chambre yahe Mngazidja. Ehe. Halafu mdzadze wandru kwatsudjuwa. Pia, zitru pia uzivu. Pia, pia. Yo telefoni yangu kaitsudjuwa yarenga foto, mana tsina zitru nyengi, ina tsurenga foto, bali tsuere yi, mwendza wanililiwa wangalie, wangalia lo. Sha ndo ukaya jusqu'à maintenant, mtrumshe na iwasa wandru kwatsudjuwa mba habari raha. Ehe. Sha wandru wadjuwa mba habari nde mwana ukaya pvwafu mwana, ça se pourrait ka imkinishiha na bahe pva. Ehe, subhanallah. Ehe. Watukufu, bâtiment A Kalisi. Ah oui. Ah oui. Ye nyumba, wao kwadjaka warenge adresse yahao, tsi nda wowo, tsi nda lilo. Ye adresse ya mdru mdru wa djina, nde ika yarenga yawanika. Ah, wanu wakoenshi hunu, wanu wakoenshi nyumbani pvapvo. Imara ngurelewane, mwandzani. Hunambia kaye adresse ye mwenye nyumba, hwamba ye adresse ye mwenye nyumba tsi nda wao. Tsi nde lilo? La, wo wantru waka wadjiri. Ehe, wawadjiri sizo ye nyumba sha kwadjarenga adresse yao, yo ya Mndzuwani. Ah, mwenye nyumba locataire Mndzuwani, Locataire Mndzuwani. Ok. Propriétaire Mndzuwani. Ok. Watukufu, ngamwishiya une témoignage ya mwanamshe watru djaka nipara, ika marahaba mendji ma sœur ngarukupveyao. Ndo ukaya hunu Kalisi bâtiment A, ikawe bâtiment inu, ikana magadra, yaani mafricain, ikana na mwanamshe Mndzuwani, wakana mwanamshe Mngazidja, kauyenshi ndeno wana hahe ne mdrume. Apvasa rizambao, o wana ye nyumba le fuko, yaani ye chambre, yahe Mngazidja nde yandjiya mdro. Ngapvo mwana yahafa, ngiyambisha ukaya hata ye mbaba hafu, Mnyezi Mungu nadjaanlie ka kadjafa, insha Allah. Nda hunu Kalisi bâtiment A. Jusqu'à maintenant, kwatsushinda wadjuwa, est-ce que o wabaki, au ka pvwapvasa izo confirmation ya mdro wandjiya masihu, wadja wa évacuelwa, warengwa wazima, ye sirikali ya hadja, yapvo wo ndo wadjoka unika confirmation ukaya, ehe, ye mdzadze hapvuku, o wana wasa wapvuku, sha yambwa ye mwana, ye confirmation normale iliyo ndo uka ye mwana mdzima hafu. Ngambisho kaidjo mkinishiha na mbaba uka hafu. Mnyezi Mungu nadjaanlie ukaya mbaba kadjafa, insha Allah. Mnyezi Mungu yapvukishe ye mdzadze no wana wabaki. Zibaki za ukaya ze famille zahao walo hule na hule, ha ukaya jusqu'à maintenant, raili wao kwadjadjudjuwa wambe ngwaparao, ngwaparao ndo. Mndru ulo mahututu, yambwa hapvi, e hadjo para ndo. Yapvo, ridjo handza ze famille, heni ulo na famille Kaliste, bâtiment A, yafanya heni za ufanya, yende yatunde, yapare, yadjuwe ka itsi nde wahahe. Ha ukaya pvahanu pvwandjiya mndro, o wandru warongoa ndo lapitali, ritso udjuwa e wafu piya, e ngwaona muo, sha sa ridjuwa ka mwana mdzima nde yahafa, sa shi ngarambiao na mbaba, ndo utunda uka ngwadjadjoka na roho ya upare ngwaparao ndo. Yapvo haina mndru ulo na e famille yahahe, hunu ka, ula Kaliste, bâtiment A, nende yatunde le plus vite possible. Bâtiment A Kaliste, yende yatunde, yangaliye, ba si wanadamu, mndru udjuwa halalo ndani hafu, wandru wake kwadji, baanda ho tundiana so ukarari, ho parana yo ukarari, ho mndru udjuwe mwananya yo ukarari, baanda yambwa hunu manga, mndru kadjuhenda hahe mwananya rahe djampara, wendji wa udjuwa hufa, wa ulo mo ndani, hata 9e jour, ou 10e jour wandru wadjuwa. Woyi apvasa rizambao, apvasa rizambao, watukufu, apvasa rizambao, watukufu, ndo ukaya ye ajali inu idjiri djana pvo masihu, yapvo harumwa ye bâtiment, ye chambre yahe Mkomori, le fuko lahe Mkomori, nde landjiya mndro, na pvo pvwaka Mndzuwani, yalo ne chambre yahe, iyo kelidjavuwa, pvwaka Mafrike waka yapvo, kedjavuwa, she yavuwa nde yahe Mkomori. Ndo mwambiyani watukufu, ya ukaya apvasa rizambao na mdjuhe mpartage, pvwake Wakomori wapare ze famille zahao, iho Kaliste, wandru wadjuwe, ha ukaya tsi nyangu, ho wandru latsa, ngila mbi ho wandru latsa famille ya kamili, yambwa ye nyumba indjiya mndro, ngapvo wavuka, ngapvo wahafa, sha Mnyezi Mungu nadjaanlie ukaya kwadjafa, ba ike saramla ka ngapvo wahafa, sha ndjo ba Mnyezi Mungu wadjaanlie ka kwadjafa, insha Allah, sha ndidja wala confirmation ka ye mwana wo hafu, mbaba nde idhwaniwa uka idjo mkinishi. Na mpartage, heni ulo hunu Marseille, ule ne famille yahe Kaliste, yapare le plus vite possible, yadjuwe, ye bâtiment A. Bâtiment A, Kaliste ngamredjezo. Bâtiment A, Kaliste, Mungu yarehemu, haini ikao yahenda, ha ukaya wo hafu shahidi, ye mbepvo ngiyo yahahe, insha Allahu. O wabaki wavuke, ye mdzadze waho wana wanu, wavuke o wana, wavuke ye mdrume, yavuke, insha Allah, sha naripare, ohandza Rabbal Alamin, he kudratillahi ya Mnyezi Mungu, ha ukaya ye mwenye nyumba ye locataire wo Mndzuwani, wo nde yawadjilisiza ye mngazidja wo. Ula rampara basi. Ula nge, ula Kaliste. Ula nge, ula wewe. Oui, tsawanu BFM TV, BFM TV, waonesa uka ngapvo hafa. Ngapvo hafa. Ha ukaya izo sa zitulwa harumwa ze journal za Farantsa, ngapvo hafa. Mnyezi Mungu nawarehemu, yawalaze pvadjema. Sha ndo ukaya, ridjuwa sontsi piya, rende rapare, rende ratunde ze famille zahatru, rende ratunde ye bâtiment A, iho Kaliste, ridjuwa ukaya kartsi wa udaza hau wa ulala, ha ukaya izo zidjiri masihu, sha kapvatsi mndru ni wa hule, yenda yatunda, hau yenda yatsaha yadjuwe, yo nde mana wanu waripara, ili lirongowe, eka itsoka ngapvo mndru ulo na udjuwe bâtiment A inu Kaliste, ye famille yahe ke yapvo wadjuwe haraka wende watunde, ha ukaya déjà sa rifuwa ni wanadamu. Rangu BFM TV waonesa ukaya ngapvo wahafa, yapvo iyo confirmation, nana waka pvanu waonesa. Mnyezi Mungu narunike hatima ndjema. BFM TV waonesa uka ngapvo mwana yahafa, mwana wa 7 ans. Yapvo Mnyezi Mungu nadjaanlie ka o wadunga pvo ngwaona muo, insha Allah. Ezi baraka za Mungu na mtrume, yapvo ngamziyo message, rimwambieni ya ukaya narifanye le plus vite possible. Rende ratunde ze famille zahatru, ze famille zahahe. Heni udjo ishe bâtiment A, iho Kaliste, yende yatunde ya haraka, yatsifanye bêtise, ba kana ulinda wao wambe ngwamparao wadjuwe, kwana ulinda wao wampare wambe ngwandzo wadjuwe eza djiri hindri, ha uka wao ngwao harumwa dans le coma, ngwao harumwa chagrin, ngwao mo lapitali, yapvo si nde wenyi udjuwa rambe ngarindo ratunde. Mnyezi Mungu yavukishe wabaki, insha Allah, yarehemu wahafa ka Mungu hapvendze. Eka rihundru namna ngaridjo henda sur place, rende raone ridjuwe mba habari, insha Allah. Merci beaucoup.